Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan neli birta than abangpi pen Moromi Phangchopi pensi birta nangpaklang pon ikpo. Pini pherangke pen nai pale birta arju pon pame sinang. Manja BOC along Fire and Emergency Service Awareness Camping and Mock Drill ajaimek kedeng pon. Pini Phaikuni niphai 27 arni adap porphai 10 apor malom pen Awareness Camping and Mock Drill pu athepi en ponsi Diphu Fire and Emergency Service Head Station DCO Bidya Sing Bey ahin pensi labangso ajaimek along vaidak pen koson pensi hem me kecho pen kachepajok nangjima aputhak pachini ponlo. Bangso amei along kachetongdun SGB Lawrence Rongpi, Manja Bazar Committee meiphu Mohan Killing, Manja BOC Manager pen danglok kaprek kaprek thekre muchot atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pajut ponlo. Manja pen Junison Rongpi report, TK News Karbi Anglong. Fire extinguisher. কিন্তু ইয়াৰ আচল নামটো এইটো CO2 fire extinguisher. এইটো CO2 fire extinguisher, ইয়াৰ ভিতৰত CO2য়ে থাকে, CO2য়ে থাকে। তাৰপাছত এইটো কিমান টেম্পাৰেচাৰ দি কিনি আমি CO2টো ভৰাই দিওঁ। ইয়াত আমাৰ এতিয়া ৰিফিলিং ইয়াত জেগা নাই। তেজপুৰ আছে, গুৱাহাটী আছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং এতিয়ালৈকে ডিফুলৈকে এতিয়া অহাই নাই, হেডকোৱাৰ্টাৰতে অহা নাই। গতিকে এইটো আমি যেতিয়া ৰিফিল কৰিব লাগে তেতিয়া আমি তেজপুৰ নহ'লে আমি, তাৰপিছত এইটো হ'ল ছেফটি পিন, তাৰপিছত এইটো ডিছচাৰ্জ হৰ্ণ বুলি কয়। এইটো হ'ল ডিছচাৰ্জ টিউব, এইটো ডিছচাৰ্জ হৰ্ণ আৰু এইটো হ'ল হেণ্ডেল। কিয় হেণ্ডেল দিয়া হয়? এই CO2 বস্তুটো যেতিয়া আমি অপাৰেট কৰোঁ, যেতিয়া আমাৰ ইলেক্ট্ৰিক ফায়াৰ লাগি গ'ল ধৰক, তেতিয়া যেতিয়া আমি অপাৰেট কৰোঁ, এই অপাৰেট কৰোঁতে তাৰমানে ইয়াতে মানে বহুত ঠাণ্ডা হয়, CO2 বস্তুটো বিৰাট ঠাণ্ডা ওলায়। তেতিয়া আমি যদি ইয়াত ধৰোঁ, আমাৰ হাতটো কেতিয়াবা মানে কোল্ড বাৰ্ণ হৈ যাব পাৰে। আমি মানে কোল্ড বাৰ্ণ বুলি কয় এইটো, আৰু মানে ঠাণ্ডাৰ কাৰণে তাৰমানে আমাৰ হাতবিলাক অলপমান জ্বলি কিবা হ'ব পাৰে। যেতিয়া জুই লাগিব তেতিয়া এই ছেফটি পিনটো তেতিয়া এইটো এনেকা খুলি কিনি তাৰপৰা এইটো এনেকা ঘূৰাই দিলে হ'ল। এইটো ঘূৰাই দিলে তাৰমানে আৰামত এইটো জুইৰ ওচৰত তাৰমানে এনেকা মাৰি দিলে বা ওপৰত যদি হয় এনেকা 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 মাৰি দিলে এইটো হৈ গ'ল বুলি নুমিব নোৱাৰে। সেইটো কাৰণে আমি এটা বস্তু আমি বনাইছোঁ, সেইটো কাৰণে ফায়াৰ এক্সটিংগুইচাৰ, আমি difference fire protection agent make difference fire extinguisher। যেনেকে আমি এইটো মই যাওঁ আৰু ধৰক এটা জুইটো মানে চাৰিটা ধৰণৰ ক্লাছ আমি ভাগ কৰা হৈছে, চাৰিটা, A, B, C, D। আমি এই চাৰিটা ভাগত জুইটো আমি ভগাই দিয়া হৈছে। এজ পাৰ আমাৰ এইটো national building code মতে আমি এইটো জুইটো চাৰিটা ভাগত আমি ভগোৱা হৈছে। এই চাৰিটা ভাগত আৰু আনকি আজিকালি আকৌ প্লাছ কৰিছে, আজিকালি kechengsi nanglitum reporter dor Karbi Anglong Live, Karbi Hills Live. Kadokave atum akorte atum aphan neli nanglitum aphan chorolo, pini nanglitum ladak nangchetongdun apot. Nelitum pini ladak a-program abang ke lapu henlo. Mane Manja area do-an public atum jeneke fire me cholote kosonsi kechere nangma, me pen kosonsi chepajok nangma, lapen kopi kopi ahormu ke-use si itum me joike pen kepamep thekma. Oi laso ahormu kepachini aphansi nelitum ahin pen pini kevang iklo. Neli men ke Bidya Sing Bey, Senior Station Officer, Diphu Fire and Emergency Service. Anparta ako DCO thulo, neli abang DCO mane District Coordination Officer of Karbi Anglong lo. Lasi neli ahin ta adaito dolo, jonosadharon atum aphan mane public atum aphan, ili solangdo Karbi arat atum aphan jate laso fire pen, me pen, kecho pen kosonsi chepajok nangma pu lahai, mane public atum aphan, mane along along nelitum lasi program klemji si kepangcheng iklo, mane jate mane lahai bostu chinide nangji. Lasi chuhet mane nelitum arjulonglo la, Dillai along me cho ta fire brigade a-number ta longle, ya longle pu amatsi nelitum aphan nang contact tide, lasi nelitum non ako next Dillai ta dam-ikji. Ansose Dillai ta nelitum lason thak awareness program pado ami. La-an avelo jo pini ke nangtum halasi choreklo. Lapen non kadokave solangdo Karbi arat atum an ba di Manja kedo public atum an sitame nelitum fire brigade a-number abang ke 0367127265. Labang ke nelitum a-landline lo. Jongsi laso landline long-ik-e le pute neli personal a-number neli chipidun-ikdetpo. Athe rat aphan kachinghon ajoine neli abang ke 7002295375. La neli number iklo. Jetia mane pini ason bak lason hem me cho tangho, pini lang kejang tangho, mane pini ring well kejang tangho lapu te neliphan nang contact lote nelitum vangsi kadokave aphan nelitum kerapji aphan bor-idun-ik. Kardom, neli Cheparjan Bangphi Sami Mirbin Teronpi, non kevangji Matijong achiklo tarik 1 arni Lumbajong Youth Team pen patir piponsi kechengsi angdeng Lumbajong arong along football tournament pipon-ikji, adim lake Theso Ajor, Langkaijan, Disamal lapen Nihang Rongkethe pathu aklam alongsi pathupon-ikji. Lasi ning kehang ariso atum labangso tournament along kapathudunji aphansi choningrilo. Kehai atum kelongponji mate winner prize lake 25,000 lapen runners up atum abang 15,000 longpon-ikji. Angton alam kachiniponji aphan 6001777806 mate 8812805743 lapen 9395142954 lahai a-number along nanghumri-iknon. Chorolo. TK News pen pini abirta pu-ansi kangton-iklo, kardom.